إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Kaum muslimin, jamaah Jumat, mamuare riamasei Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an." Pada assompako tu mennang lao ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "Wa la tusyriku bihi syai'a." Nennia aja nengka pada mappaddua lao ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyawe appadduangengnge naharangengngi Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nappesangkangngi agamata. Nawajikengngi Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala lao ridi umma sellengnge yarega sininna appancajingenna. Bangsa jingnge na makkotopa naritu rupa tauwe mappassewwa lao ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kedai Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa qada rabbuka." Pura nawajikengngi Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pura napattentui makkeda, "Alla ta'budu illa iyyah." Aja nengka massompa sangadinna lao ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sininna surona Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala pada nappalettukeng manengngi makkeda, de gaga wedding risompa ri lainnai Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa laqad ba'atsna fi kulli ummatin." "Wa laqad ba'atsna," majeppu pura kiutusui, "fi kulli ummatin," lao ri tungke-tungke umma, "rasulan," suro. Pura napparentangngi Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala lao ri sininna surona. "Wa laqad ba'atsna fi kulli ummatin rasula an i'budullaha." Iyanaritu pada assompako lao ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "Wajtanibut tagut," nennia belaiwi riasengnge appadduangeng lao ri lainnai Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, nalai mariawa idi umma sellengnge, massempajangnge, tettongengngi sempajangnge wekka 17 ri lalenna siesso siwennie. Tungke-tungke sirakang dibacai makkeda, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." "Iyyaka na'budu," bettuanna idi'mi usompa Puang. "Wa iyyaka nasta'in," makkotopa naritu idi'mi wonro millo tulu Puang. Acilakappaha to massempajangnge, narekko engka mopi tatteppa ri tujunna appadduangengnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dan memang bukan jaminan. Naiya mappattentue ri tujunna ri lalenna agamata, mappatentu ri asalamakengnge, iyanaritu appassewwatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billah." Maega pada nasengngi alena mateppe lao ri Puang Allahu Ta'ala, nasaba makessingngi sempajanna, nasaba maega passidekkana, nasaba napigau'i puasae, nasaba magelloi yarega madecengngi padanna rupa tau. Pada nasengngi alena mateppe lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, illa wa hum musyrikun. Padahal pada pigau manengngi yarega pada napigau mopi iyaro riasengnge appadduangengnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu acilakappaha. Narekko engkaki pigau seddi amala madeceng, lalu kemudian di amal tersebut, ri lalenna iyewe pakkasiwiangnge, seharusnya kita niatnya hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nekia narota-rotakiwi nasaba niat-niat maja. Ataukah kemudian dikotori dengan perbuatan-perbuatan dan keyakinan-keyakinan yang tidak benar. Makkedai Nabitta, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna hadis kudusie, "Ana aghna syuraka'i 'anis syirk." Naseng Puang Allah Ta'ala, "Iya'na Puang, aghna syuraka, de wapparellu riasengnge kongsi. Tidak butuh sekutu. Man amila amalan, nigi-nigi tau pigau seddi amal. Asyraka fihi ma'iya ghairi, engkai napadduaka ri lalenna iyewe amalae, menyekutukan saya dengan selainku dalam melakukan amal tersebut, taraktuhu wa syirkahu." Usalai. Saya akan tinggalkan dia. Wa syirkahu, nennia topa appadduangenna. Ri lalenna iyewe, ya, wettue engkani muttamakiwi, yarega kita sedang berada di penghujung bulan Syawal, de namitta diattamakiwi uleng Zulkaidah, lalu kemudian Zulhijjah. Na iyewe tellu uleng diasengngi Ashhurul Hajj. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Al-hajju ashhurum ma'lumat." Na iyatu hajjie engka wettu-wettu nappalaluangnge Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ripigau ri lalenna. Tegana iyewe tellu uleng, iyanaritu Syawal, Zulkaidah, makkotopa naritu 10 essona awail daripada, awal daripada Zulhijjah. Bulan Syawal, Zulkaidah, dan 10 hari pertama bulan Zulhijjah. Dan kemudian kita pada ditani di berbagai, ya, daerah di seluruh dunia, terutama kita idi Ugie, kita melihat para calon jamaah haji, ya, menyiapkan dirinya untuk kemudian menre di tanah maraja. Dan ini adalah perkara yang sangat penting. Sebab haji ini adalah menunjukkan kesempurnaan keislaman kita. Sebab ini adalah ibadah tennia bonga-bonga. Tennia bonga-bonga attajengenna. Tennia bonga-bonga assapparenna untuk kemudian kita mengeluarkan harta bisa menuju Baitullah. Dan bukan perkara sepele nasaba naobbipi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lalu kemudian kita bisa melaksanakannya. Bukan perkara mudah, sebab ini membutuhkan fisik, kesehatan. Bukan perkara mudah, sebab ini membutuhkan ilmu. Maddeppungeng maneppi sininna pappenyamenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nappaki wedding papolei iyewe pakkasiwiang. Jangan sia-siakan. Jangan sia-siakan nasaba naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko madecengngi bateta pigau'i iyewe pakkasiwiang hajjie, napakatenningiki Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala suruga. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-umratu ilal umrah." Narekko engkaki pigau yewe pakkasiwiang iyanaritu umrah. Lalu kemudian umrah berikutnya, pallawangenna duai umrah, kaffaratun lima bainahuma, mancaji pallollo dosai. Wal hajjul mabrur, naiya haji mabrur, laisa lahu jazaun illal jannah, degaga pawale'na sangadinna suruga. Artinya, narekko makessingngi hajitta natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka kemudian tidak ada balasannya kecuali surga. Ne'kiya diasengnge mabrur, dipigau'i nasaba Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu situru sibawa nappagguruangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Iyanatu narekko purani mala ihram, atau pada makkedaki, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik, e Puang, engkaka pole tarimawi pangollimu, Puang. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Engkaka pole, Puang, utarima parollimu. La syarika lak. De wappaddua lao ri alemu. De gaga upigau-gau appadduangeng, la syarika lak. Saya tidak menyekutukanmu. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Majeppu sininna pappojie, sininna pappenyamengnge, makkotopa naritu sininna akkarungengnge, Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala mappunnangi. La syarika lak. Tidak ada sekutu bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perhatikan. Yang kedua, ya, yang mesti kita perhatikan di sini, iyanaritu makkeda engkaki pigau'i iyewe pakkasiwiangnge nasaba parollina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tennia nasaba parollina abbangga-banggangengnge makkeda meloki diobbi haji. Dan ini diniatkan ataupun tidak, mesti nobbiki tu makkeda hajjiki nasaba poleki di tanah maraja. Tidak perlu diniatkan itu. Tapadecengiwi niatta. Tennia makkeda parollina makkeda meloki tudang diolo narekko engka acara. Tennia yaro. Nekiya parollina Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, niat kita harus ikhlas. Nasaba narekko de namadeceng niatta, majeppu de naterimai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu dipigau'i siturui sibawa parentana, yarega siturui sibawa iya nappagguruangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "Khudu anni manasika." Ambillah dariku manasik kalian. Iyanawe maladde makkasolang nasaba magai de namadeceng bateta pahangngi riasengnge manasik. Iyaro manasi'e diale pole tegai, pole padatta. Tennia pole ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dipasileleni caritae makkeda pigau'i makkoe, pigau'i makkoe. Lalu kemudian semua hal ini de gaga nengka narampe Akorang, de to gaga nengka narampe haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Pada-padanna, maladde makkasolang, harusnya ini ikhlas karena Allah, jauh dari segala bentuk kesyirikan, nekiya iyaro macahoro narekko mangujuni makkedai niga sarisangngi baranna tama di koporo. Narekko engka masala-sala makkeda, oh, memang nasaba yanu sarisangngi, yanu matorokangngi baranna dan sebagainya. Hal ini diyakini sebagai apa? Menentukan keselamatannya. Dan ini masuk dalam kesyirikan. Yappadduangengnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yatona ya maladde massala-sala nasaba magai. Penerbangan itu ada ketentuannya. Lalu kemudian yang mengatur barang ini de nengka nenre haji misalnya, atau de nengka nakkappala luttu. Dia tidak tahu apa yang boleh dibawa, seperti apa yang harus dibawa di atas pesawat, de nesseng. Dan ini yang banyak menimbulkan masalah. Apalagi kalau misalnya dia adalah jamaah gelombang kedua, seharusnya dia memakai pakaian ihram, menre di pesawat, Nasaba mala ihram matu di ase'na pesawat, nekke napattama manengngi ri laleng koporo loppona. Lalu kemudian di atas pesawat dena. Bagaimana kemudian dia bisa memakai pakaian ihram? Sedangkan pakaian ihramnya ada di dalam koper. Nasaba magai, yasserisangngi pakaianna, tidak mengenal dan tidak mengetahui apa yang harus dilakukan, tega diatur, tega ditaruh, dan sebagainya. Tapi wedding mato. Lalu kemudian kita diaturkan barang, tapi jangan meyakini makkeda iyaro pattentui asalamaketta. Lalu kemudian, sesa to, narekko melo'ni lao, melo'ni nasalai bolana, melo'ni nasalai kamponna, massui pole ko bolana, naparessai nappase'na. Tegai malessi iyanaro najokka. Dan ini tidak benar, masuk dalam kesyirikan at-tiyarah. Naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "At-tiyaratu syirkun, at-tiyaratu syirkun, at-tiyaratu syirkun." Bahwa hal-hal yang seperti ini, yang kita periksa napas dan itu kita yakini menentukan keselamatan, tega malessi iyaro dijokkang, ini masuk dalam kesyirikan. Padahal iya melo dipigoe, yaitu haji sebagai ibadah yang sangat besar di dalam agama kita ini. Sesa toi nappase-pasengangngi supaya dibaca-bacangengngi tungke-tungke wenni Juma atau hari-hari yang lain. Dengan niat apa? Sarekkoammengngi de namalupu ko tana, di tana marajae. Dan ini diyakini seperti itu. Alhamdulillah, iwe negarata, apa yang kita bayar itu sudah diatur, de gaga lalengenna malupuki ko di tana marajae. Pura maneng diatur. Dan semuanya sudah dibiayai lengkap dengan pertanggungjawabannya. Tidak perlu kita khawatir untuk itu. Dan ini terjadi, dan banyak, masih banyak terjadi. Makkeda sinnangngi de ku malupu wettukku di tana maraja nasaba tuli nabacangengnga tungke-tungke wenni Juma. Apapun yang dibaca dengan niat yang seperti itu, de nawedding dipigau. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mamuare engkaki pada padecengiwi niatta, baik yang kemudian yang belum dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, niatkan makkeda narekko upuwere nobbika Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya akan melakukannya betul-betul di atas ilmu dan betul-betul ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, siturui sibawa nappaguruangnge Nabitta sallallahu alaihi wasallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya bahayana appadduangengnge narampe mega ayat makkutopa naritu haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya makkedai Puang Allahu Ta'ala, "إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء." Makkeda iyatu appadduangengnge dosa de naddampengengngi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "من مات وهو يشرك بالله شيئا دخل النار." Nanigi-nigi to mate rigau engkana mappaddua lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, majeppu pasti nattamai naraka paccallanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare engkaki simata makkatenning masse'i iyewe appassewwatta lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engkaki simata belaiwi sininna gau appadduangengnge lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkutopa natu mamuare natarima madecengngi sininna amala-amala madecetta Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nato pada engkaki matti duppai appalanna resso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.